PGR VGR kachesong along hili amu kero pen apran kedamjir Karbi akhei nokbe Karlitang Emmanuel Phangcho ahem kahumri dam. Kheroni Zero Point along akumlin parjap nangji pu ahem asor kachiningri. Kheroni Police Station keparlo Kheroni Zero Point along niphai 23 arni PGR VGR kachesong along hili amu kero pen apran kedam nang Karbi akhei nokbe Karlitang Emmanuel Phangcho ahem kahumri dam. Karlitang Emmanuel Phangcho alangli ke Jirikindeng Police Station keparlo Chirimthepi arong amekar alangli Karbi akhei apharman kachesong along apran kedam nangji ajok apiso asomar bangphli lapen ahem arit che-okang nangkok. Karbi akhei nokbe Karlitang Emmanuel Phangcho ahem Jirikindeng pen pherangke Rensing Teron kahumri dam ahut birta kerip dam ateng pulote Karlitang Emmanuel Phangcho ahem asor aning duk nangchepaklangdun lapen alang kache-o tekang asomar bangphli bikrai lang kapacharliji aphan tame katikuk dokoklo, lasi Assam Sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum nangchelangdun pame nangji lapen voreng avarsai setame nangpi nangji. Lapen Karlitang Emmanuel Phangcho akumlin pusitame Kheroni Zero Point along parjavek nangji. Athe alangli Kheroni Zero Point alongsi hili amu kero pen apran dam nangjilo pusi nangpachinidun. La nangli hem asor bangso PGR VGR kachesong along apran kedam nangji aphuthak nangli ahin pen kopilo pachini-ikpo? Neli ahin pen kapachini alamthe abang ke lapulo. Labang ke det longri khei apharman si kachesong si apran damjuilo mati. Amat lasi labangso aphuthak abang ke lahai Bihari atum aphan abang ke la tharli vek nangpo lapen dukan doru an kedo atum aphan an sitame lahai documents lahai an sitame ingthan lap nangpo. Lapen ne hem asor abang aphan sitame haladak keklem buk chithik avedet adim along abang ke labang ke akumlin nangthepi ponvek nangji pusi neli ahin pen abang ke. Labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangli hem asor akumlin mate statue abang le selam bomlo, non selam tang podokdoklo, lasi nanglitum ahin pen konat adim si halabangso nangli hem asor akumlin abang ke evek-ik nangjilo, labang nangli klardak pen pachinidun-ikji ma? Neli kipuji abang ke la Tiniali la Zero Point along amat le nang-epi pon asonte pusi chiningridun. Sitame. Council, Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine akerap longlo ma non amat? Akerap abang ke la kene postmortem kachingthumdun ajo. Postmortem nangkethon alogot abang ke lakh 5 achek nangpilo. Lapen la lakh 5 achek nangpipe aphrang abang ke neli haladak Kheroni dokok ahut abang 50,000 cash poisa nangpilo. Lapen Assam Sorkar pen nanglitum aphan lakh 10 nangpi-iklang pu labangso aphuthak ta penang an social media along chethang labangso aphuthak nanglitum la, nanglitum arideng along non amat nangle-ik lang di? Nanglele lang. Sila hin aphan sitame neli ba chiningri lethu lethotlo. Mane neli hem asor abang ke apran damjui khangjanglo mati, amat neli ta choklem thekthe chodam thekthe po nang osomar ta bangphli mati. Amat lasi neli ta osomar aphan ta chelang nangji lapen hem rit ta chelang nangji lapen ke hem ta thangta kalipin lang, nanglitum ta non nangtheklonglo mati. Amat lasi sakuri abang ke nangpi ponvek nangpo pusi neli ahin pen abang ningje pondaklo. Lapen hem ihum nangkimpi nangji pusi neli chiningri ponlo. Khei kachesong Karbi tangte Karbi pu thorpak pen nangso kachesong alongsi alangli ta chetongdunlo. Lapen labangso nini nithom ta alangli dunlo, ta nithom nini kepleng arni alangli abang adim amatsi avedundetlo. Bonta alangli kache-o tekang osomar bikrai lang, pinso banghini do, so-arlo ta banghini do. Lasi thangnat ta sarpi abang ta kache-ura kachinanai aphan ajakong komre, ba alat abidi suri ave. Lasi mechit chokchit bate alanglitum ka-demand bate akaningri ateng, council pen ba state government pen sitame hala lakh 10 kerapji pu alamthe ta pipejir ponserak thek asonte mesenji pusi nelitum matha. Ante akumlin abang konatlo, nanglitum dak rong along ahem adungsi inai puma puji nanglitum Dak ilitum a town along Jirikindeng along tong binai pu ma mate hadak kachesong vek adim Kheroni zero point along tong labangso akumlin e vek ni pu, som vek ni pu nanglitum ahin pen kopilo pachini? La kumlin abang ke lalo aron bata kemenei kechoknei ta alangli kachesong adim amatsi labangso akumlin arjap parjap thek ason de mesenji pusi itum ahin mondoli pen bata rong pen ta ningjelo.